All India Radio Imphal chanchinthar lawrkhawm lo ngaithla ngei tia tiemtu Caroline Lalremzo. Manipur COVID-19 Command Control Room thu insuo ang dungzuiin, darkar 24 sung mi 580, pasal 321, nuhmei 259 le Central Armed Police Force mi 12 hai chu positive thar hmusuok a ni thu a puong. Hieng case tharhai hi Imphal East-a inthokin 112, Imphal West-a 202, Thoubal-a 59, Bishnupur-a 56, Kakching-a 39, Ukhrul-a paruk, Churachandpur-a 56, Chandel-a 17, Senapati-a panga, Tamenglong-a pathum, Tengnoupal-a pahni, Kamjong-a 10, Noney-a pakhat le Kangpokpi-a 12 hmu a nih. Hringna chan mi 19, a damsuok thar mi 494 hai le a lo damsuok ta po 62,628, positive case record-a um po 69,790, tuhin active case la um po 612. Recovery rate hi percent 87.73 a nih. D-type oxygen cylinder 1,135 le B-type 404 chu Manipur District Hospital le Government inenkawlna hmunhaia hmu thei a nih. Tu hun chena COVID vaccine inkap ta po 647,632 an tling ta. Sawrkar chun COVID-19 le inzawma mipui him thei lemna dingin dan khapa umhai inthla zalen met a tum a, sinthawtuhai a bikin vaccine inkap seng dinga ngen an nih. Pawl mi 150 indin khawm an naw an le mimal khawmin SMD, NHM le DC hai kuoma damdawi inkapna ding thua lekha pek lut thei a nih. June ni 11 kum 2021-a State Disaster Management Authority State Executive Committee Chairman-in hieng Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Churachandpur le Ukhrul District haia curfew June ni 30 kum 2021 chen um dinga a puong chu July ni 10 kum 2021 chen suksei nawk dingin thu an suo. COVID-19 ngirhmun kiem tieng a pan le inzawmin hieng lo hma thilhai, pilṭhatna, thlaichi, thil hring thatna damdawi, khawl hmangruo a dang danghai hmu thei ni tang a ti. NREGA hmalakna sina fe pawl le fak le dawn thil zawr inkhar ni huna hai khawm stationery le tarmit dawr zawrnahai zing dar 10-a inthoka zantieng dar 2 chen hawng thei dinga thu insuo a nih. Hme ding thlai hna zawrhai chu hung tlung ding July ni 1, ni 4, ni 7 le ni 10 haia zawr le indawr tawn thei dinga hun pek a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun state huom sunga Assembly Constituency hai popo COVID-19 vaccine inkap sukpuitlingna dingin constituency pakhata vaccine inkap kim le sukpuitlingtuhai nuoi 20 pek dingin a puong. Chun Khurai MLA khawmin vaccine inkap dinga hung inpehai po bufai kg 5, sanitizer le mask pek dingin a puong. 1988 batch-a mi Indian Information Service Officer N Venudhar Reddy chu All India Radio Director General-a dingin a sin a chel ta. Kha hma khan Finance Ministry hnuoia Joint Secretary sin a lo chel a, Bureau of Outreach and Communication-a Additional Director sin le Doordarshan-a hai khawm a lo thawk ve a nih. Vawisun National Doctors Day hun ser le inzawmin Nagaland Governor R N Ravi chun hri inleng leia lo enkawltu le ṭhanglatu doctor le health worker hai popo kuoma lawmthu hrilna le hringna hiel lo chantuhai kuoma inzana an hlan. Nagaland-a COVID-19 case thar 128 hmu belsa a ni le inzawmin case record po 25239 an tling ta. A lo dam suok thar mi 165 hai le a dam ta po 22699 an nih. Active case la um po chu 1341 an um a, mi pahniin an hringna an chan. Meghalaya State-a COVID-19 hri kai thar 352 hmu belsain mithi pasari hai le hringna chan po mi 838 an tling ta. A dam suok thar mi 392 hai le a dam ta po 44459, vaccine first dose lo inkap ta po hai 601,912, second dose-a mi chu 79,450 an lo inkap ta. Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act hnuoia Union Ministry of Rural Development chun sum vaibelsie 190 Meghalaya sawrkar kuoma an hlan. Sawrkar thlungpui chun Nagaland State hi disturbed area tia puongin thla 6 sung Armed Force Special Power Act hnuoia um dingin thu an suo. Assam sawrkar chun venghimtuhai kum khata thla khat sung mani in lum tieng chawl la thei dingin phalna a pek. Cabinet chun a state huom sunga internet fe awlsam nawk zuolna dingin mobile tower indin dingin Information Technology Department an hriettir. Khanghai po kha chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Ei hringna a nih, harsa takin tui hi ei lo chawi hlak. Nisienkhawm, vawisun chu Jal Jeevan Mission a hung tlung ta. Ei ta senga ngai naw, hlawtling tumin intina tui hi fai deuin sukbal lo le inchek lovin hmang tum seng ei tiu. Jal Jeevan Mission a hung tlung ta. Oh, Jal Jeevan Mission a hung tlung. Intina tui hi fai deuin sukbal lo le inchek lovin hmang tum seng ei tiu. Kei Reverend Doctor Lalrosiem Songate, Principal, Evangelical College of Theology le Moderator, Evangelical Assembly Church hin inrengin hmangaina chibai ka hung buk cheu. Vawisun chenin ei ram le khawvel pumpui COVID-19 hri leng leiin a la buoi mek zing a. COVID-19 hri leng hi a la tawp nawh. A damna ding damdawi siem suok a ni hma chu fimkhur taka inveng hi a ṭha tak a nih. Hi hri leng laka i him theina dingin midanga inthawk feet 6 beka hla a um la, i kut sawp fai zing la, tuol i suok phawt chun mask bun zing el rawh. Iemani tia inkhul le khawsik i nei a, i thuok a harsa vieu chun a ṭhangpui ding chein number 1075, 1075 a phone el rawh. Tuhin hla lo ngai zawm nawk ei ta, Lalneihlimin ei sak Zan Kal Mawite ti lo ngaithla ei tih. Zan kal mawite, aw sur thlapui, zo le phai ruom tin suk engtu, zai tlang sep miel li nan lo. zaleng tin sing mit meng khawmna. Zan lalnu aw, chung sur tapui, zu paran ka ta, lun si lo, zain let ro, leng tin hlain, zo tin en tu, over zing. Mawite, aw sar hlapui, zan mu zing san, regi thar nge. Zai thiem tin zai nan awi se, zam zing ro in eng no in. Zan kal mawite, van zun mawi tu, zun zam a leng a, en mawi a, zawl ai di lo, chang ring lei ta, zun ngai. Zan kal mawite, aw sar hlapui, zan mu zing san, regi thar nge. Tin awi che, zam zing ro in eng no in. Zan lalnu aw, chung sur hlapui, zu pa lo, zain let ro, leng tin hlain, zo tin en tu, over zing ro. Zan kal mawite. Khanghai po kha vawisun Lalneihlima inthoka hla tul le ei ngaithlak theihai chun ni All India Radio Imphal zing ei huna chun chanchin thar puong ei ta, inpakna hla in hung thlanghai ngaithlakna um a tih. Zantieng dar 4 minute 20 an riin vawisuna ei hun a tawp ta. Hmar program ngaituhai in rengin mangṭha.